Вероника Степанова ыҥырыма диэн ырыатын бэлэхтээтэ. Барҕа махтал буоллун эйиэхэ. Онтон ыҥырын ыҥырыман бүгүн мин тиийэн кэллим эһиэхэ. Бүгүн бээтинсэ эһиги бу түгэҥҥэ бу чааска киэһэҥҥи эфири көрөҕүт. Онтон бүгүҥҥү эфирбытыгар биһиги ыалдьыттарбыт кимнээх буолуохтарай? Дьэ доҕоттор көрсүҥ. Александр Бурнашов, Саха Республикатын народнай артыыһа. Сахабыт эстрадатын биир маанылаах кэрэ куолаһа Надина Эльпис уонна продюсер, аранжировщик Семен Чиньянов. Үтүө киэһэнэн күндү доҕоттор, хайа туох солуннааххытый? Бу күөх сайыҥҥа эһиги сынньамакка тугунан дьарыгыра сылдьаҕытый диэн ыйытыахха. Семен? Дойдубутугар тахсан биһи үчүгэй баайтык сайылыы сылдьабыт, үчүгэй баай сайын буола көрөр курдук харааран уже күн уотугар сыламнаан наһаа үчүгэй. Уоннаттан бу бэйэм эмиэ айар үлэбин саҕалаарыбын сезоҥҥа бэлэмнэнэ сылдьабын. Олус үчүгэй. Онтон Надина туох сылнахы күн бэҕэһээ күндү көрөөччүлэрбит Надина төрөөбүт күнэ буолан ааста. Онон итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны чөл туругу баҕарабыт. Оннуттан бу күөх сайыҥҥа туох сылыннааххыный? Миэхэ оту хайаны быһа ыллаан таҕыстым. Үлэ үөһүгэр. Үлэ үөһүгэр барыта ырыа тойук диэбит курдук. Дьону үөрдэ көтүтэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Онтон Александр Саха сиригэр олох саха дьонугар наһаа үчүгэй сайын кэлэн ааһан эрэр быһыылаах. Быйаҥнаах, сир астаах, элбэх үүнүүлээх, оттоох, мастаах. Онон сахам дьоно быйыл сайын наһаа үчүгэй хынньамы буолуохтаахтар диэн адараһан аалаахпын. Олус үчүгэй. Онуттан бүгүн биһиги киэһэҥҥи эфирбитин өрүү кэтээн көрөр, күндү көрөөччүлэрбит билэр буолуохтаахыт. Биһиги бу киэһэ сахалыы ырыалары истэбит, сахалыы ырыалары ыллыыбыт уонна сахалыы ырыалары таайабыт. Биһиги бу киэһэбит күрэх быһыытынан күрэх хаамыытынан барар, онно хайаатар даҕанан аан бастаан жеребьевкалаһабыт сэ. Бастакы нүөмэри таайбыт кыттааччыбыт биһиги бастакы олоппоспутугар олорор, иккис нүөмэри таайбыт кыттааччыбыт иккис олоппоспутугар олорор, онтон үсүһү талбыт үһүс олоппоско олорор. Онуттан күндү доҕоттор бүгүн эһиги миигин балабакы пулуа кэрэ куоҕа бастакы таларыгар кыахта биэриэххэ. Дьэрэ Надина хаһыс нүөмэри талар эбитий? Ортотун талыахха иҥин. Аха, иккис буолла. Надина иккис олоппоско олорор буолла. Баһаалыста олорунан кэбис. Семен. Дьэрэ. Дьэрэ. О, дьэ, маны таллым. Бастакы. Семен бастакы буолла. Онтон дьэ Александр Бурнашов хас нүөмэр талар эбитий? Олус үчүгэй дьолорунан кэбиһиҥ. Онуттан күндү ыалдьыттарбыттан билиҥҥи түгэҥҥэ ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги сахалыы ырыалары ыллыыргыт таһынан истэҕит дуо? Уонна ханна истэҕитий? Дьэрэ, Надина тыллыы хаайдьар булаа дьэ. Мин студия олоробут. Бэйэм оҥоробут ырыаларбын билиэҕим баҕар. Радио айын үлэлээбэппин, оннук диджейим ботах буллаам. Оннук Онон буллаҕа. хаты бүгүн төһө кылларынан таайа хатыммыт. Ол аата эн бэйэн оҥорбут ырыаларгыттан атын ырыалары мээнэ истибэккин буоллаҕа дии. Одон, аха, элбэх буолбатах, атын омуктуу гин ырыалары иһин истэ хатыыбын. Оннук ээ. Онтон Надина бэйэн ырыаларгыттан атын ырыалары истэҕин дуу? Истэбин. Аха. Баҕар баҕарыма истэргэр тиийэҕин. Туох диэбит курдук, ханна эрэ айаннаатаххына гин машинаҕа тыаһыы турар буолааччы, эбэтэр радионы холбооччубун, ютуб нөҥүө истээччибин. Гастролга барарга истэҕин. Гастролга барарга истэҕин. Ай, олус үчүгэй. Онтон Александр сахалыы ырыалары төһө истэҕиний? Ото истэбин эмиэ, кулгаахтаах киһи барыта истэбин. Саха ырыата дэ үчүгэй, онно кэнники сылларга хайда эрэ эдэримсийэн, кини саҥа тыыннанан эрэр диэммин сыаналыыбын. Ата бэйэм буоллаҕына ырыанан үһүйэн дьарыктамматах киһи буоллаҕым дии. Оннук. Ол иһин атаак буолан үөрэхпинэн, конечно, үөрэхтээх ырыаһыппын гынан баран мин ырыанан дьарыктамматаҕым. Ол иһин ырыаһыттар ыллыларын наһаа сөбүлээн истэбин. Олус үчүгэй. Сөп. Онон күндү доҕоттор бүгүҥҥү киэһэбит, бүгүҥҥү күрэхпит диэххэ. Хаамыытын быһаарабын эһиги ырыаны бастакы аккордарыттан таайыахтааххыт тутатына ырыа аатын ким толорорун уонна ааптарын эттэххитинэн олус үчүгэй. Сөп. Онон бастакы категориябытыгар киирэбит. Төрөөбүт төрөөбүт дойдутун таптаабат, санаабат, ахтыбат уонна киэҥ туттубат киһи суох буолуохтаах. Бастакы категориябыт аата төрөөбүт дойду. Аан бастакы Семен Чиньянов таайар бастакы ырыаны истэбит. Стоп. Семен, тайдын ду? Уох тайбат мэ. Э, тайбатын. Жәрі, Надина? Уоға. Надина, Надина ме тайбата. Александр еха барды? Сахам сире енірі. Халқы истен көрі, қас ырыт атын сүхәттін. Халқы исте қайыңыры? Олус биллер ыры. Стоп. Жүгөрөктөр егин да. Этенис. Ким Категорияғын көр. Аха. Төрөөбүт дойдун. Сөп, аха. Наха подсказка дети баға. Отон категория бит төрөөбүт дойду. Төрөөбүт дойду, аха. Ата медиа. Ким толорор булу диханыгыни? Алексей Екатерина Егоровтар да. Киннер болбатах. Кинлерге сыһаннаах. А, оҕолоро дии. Ким харысханна өркөн. Туох өркөн өркөн бэйэтэ толорор. Сеп, өркөн бэйэтэ толорор. Төрөөбүт дойдум диэн ырыа, оннуттан эн тайбатах буобатах буллаган дии. Егоровтар диэн эттэҕин диэбит. Ол иһин Семен Чиньяновка мин баал биэриэхпин баҕарабын күндү доҕоттор. Аата билигин болохтаахын сеп, бу Егоровтарга сыһыннаах ырыа буллаҕа дии. Бу WhatsApp иккис ырыаны хайдах эбитий иһиллэре таайарга долгутуулах байбыт. Долгутуулах эбит, аха. Тутатына киһи сразу Били долгуйан билер дырыгын хайдар таймах курдук эбит. Сөп. Жара күндү доҕоттор иккис ырыабытын таайабыт. Биһиэхэ иккис нөмеринэн Надина Эльпис тайар очарата. Истэбит ырыаны болҕойун. Тайдым. Стоп. Жара. Киһиэхэ төрөөбүт дойду. Самай сөп. Сире дойдута. Аха. Авторын билэҕин? Авторын былыргы ди ол Валерий Ноев. Валерий Ноев. Валерий Ноев бу биһиги билигин истер ырыабыт Надинаға баал биэрэбит, биһиги билигин истер Анигина Ильина, Валерий Ноев мелодиятыгар Семен Данилов тылларыгар киһиэхэ төрөөбүт дойдута диэн ырыаны истэбит. Надинаҕа баал. Олус үчүгэй дьэ күндү доҕоттор билигин үһүс ырыаны истэбит. Александр Бурнашов тайар очарата. Стоп. Ой, олох. Олох. Олох кэлбэтэ. Олох кэлбэтэ. Семен бар. Тайан көрөбүн да. Тайан көрө. Хаддere били Дархан игин дии курдук ырык гынныр тур стиле атын да. Ох, атын. Мен тайан көрөбүн. Дere? Мен қаңала суолабын ботақта. Ох. Каддыр Ырыа ат, аха, отон. Каддыр барыныр курдук. Охта. Со халкы исте хайың ары күндү доҕоттор. Тара. Күндү көрөчүм тайдын дуа. Стоп, жара Семен Чиньянов. Легентейdi. Легентей. Ата ырыа атын билбэппин. Ата ырыа аты ким диэн Төрөөбүт дойду. Төрөөбүт дойду диэн. Төрөөбүт дойду диэн Легентей тылыгар ыннаматыгар кини толорутугар ырыаны иһиттибит Семен Чиньяновка баал биэрэбит, онтон билигин кэлэр ырыаны Семен Чиньянов бэйэтэ тайар очарата кэллэ күндү доҕоттор. Салкы ырыаны истиэхайын. Киирер даҕаны олох. Киирер даҕаны олох. Ыраатар, ыраатар дьэр олох. Туор киирен ылар матыыбыгар, онтон эмиэ Надина, Надина ехабар? Олох суох, ончу билбэт ытыгым. Аха, Александр ехабар? Ох, жүгәпатын дейдәбәтин. Өйдөбөтүн да салкы истиэхэҥэр күндү көрөөчүлэрбит. Настя. Настя. Готовцева. Бу куолаһа кэлбитигэр биирдэр Сразу дайду да. Ырыатын ырыатын аата ким билери? Төрөбү дойдум диэн. Төрөбү дойду бар макталым диэн. Төрөбү дойду бар тапталым. Автордарын билэҕин ду? Төрөбү тохтор бэ ким билер быһаар. Төрөбү дойду бар тапталым. Аха, тайбатыгыце. Серафим Павлов мелодиятыгар Рафаэль Баҕатыыныскай тылларыгар Төрөөбүт дойдубар тапталым диэн Анастасия Готовцева ырыата буолар сеп. Онон Александр Бурнашовка бырыаны тайда диэн ааҕыахха уонна баалла биэриэхэйиҥ. Салкы ырыаны истэбит Надина Тайар очарата. Стоп, Дере. Надина Тайбата Александр. Хайдагара истибит пайбын нэрээри. Кэлбэтэ да? Кэлбэтэ аха. Фонограмматыттан олох тайбат эбит. Олох Хайдара фонограмматыттан ыарахан эбит. Дере истиэхэйиҥ эрэ күндү доҕоттор. Холбоон. Тайбатылар сэ. Бу бириэмэбит ыган кэллэ. Аха, ыра чаҕаан толоруутугар төрөөбүт дойду диэн ырыа буолар. Сэ? Биир хаалбыт ырыаны истиэх таайыхайын күндү доҕоттор. Александр Тайыр очарата. Тыынарга сылаас тыыннаах. Лекес. Тэнэргэ. Стоп. Аха. Тыба мелодията. Аха. Да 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 да. Ким диэн ырыатай? Лекес. Төрөөбүт дойдум диэн да? Лекес төрөөбүт дойдум диэн. Күндү көрөөччүм, күөх экрангыттан ыраатыма, олус интэриэһинэй биэрии буолтар, биэҥтэ бирге болуҥ. Жиктиренам толоро туруду. Дугуяңын кампыт сиригере долгун куруду көтүнер. Тапты көрбүт аластарыгар кустук түһэн көчүйер. Кыламаңар күнүн күлүр, кырахы байда кыскын. Канны куолан жолун түстүр, аналыгар сылдагы. Сөтөлөр кирбит угар кэлэр күммүт сагыла. Уһун уһун суохтаргар жикти хоһон айылы. Кыламаңар күнүн күлүр, кырахы байда кыскын. Канны куолан жолун түстүр, аналыгар сылдьагын. Кыламаңар күнүн күлүр, кырахы байда кыскын. Канны куолан жолун түстүр, аналыгар сылдьагын. Аккын курук сураһы Кыламаңа күнүн күлүр Күрәһе байда күскә Ханны куолан жолун түстүр Аналыгар сылжагы Кыламаңа күнүн күнүр Күнүн күнүр Күрәһе байда күскә Ханны куолан жолун түстүр Аналыгар сылжагы Snow Voice толорутугар уол ырыата диэн ырыаны иһиттибит. Егор Неустроев Тулуйхан музыкатыгар Христофор Горохов Элгэстэй тылларыгар олус үчүгэй ырыаны бэлэхтээтик туолаттарга барҕа махтал буолуохтун. Ырыа тылларын элбэх ырыа буолбут хоһооннордоох поэт Христофор Горохов Элгэстэй суруйбута. Кини бу хоһоонун кэргэнигэр мааны далбарыгар Екатерина Михайловнаҕа анаабыт эбит. Онтон музыкатын профессиональный композитор Егор Неустроев Тулуйхан айбыта. Уол ырыатын ыллаабатах эдэр киһи аҕыйах буолуо, кырыһыбай кыһы батыһыннары көрбүт ханнык баҕарар уолан өйгөр ити тыллар киирэр буолуохтаахтар. Семен онтон бу ырыаны саҥалыы тыыннаан оҥорор таһаараргар хайдах бу саҥалыы тыынныргар туох санаалар киирбиттэрэ хайдах маннык оҥорон таһаардыҥ диэн ыйытар. Ханаабар хайдах эрэ романтичный байарый. То есть үйэлэргэ өлбөт маннык энергиялаах булаа дии. Учууталын эрэ. Онон наһаа үчүгэй маны хайда эрэ мин саҥа билиҥҥи аныгы ыччакка киирэригэр, истэригэр били чугас буоллун диэн мин маннык Ырыа саҥа тыыннанар. Аха, моднай гына музыкасын оҥорон били киһиэхэ бээтиэр олорор гына хайда эрэ оҥорон. Бу ырыаҕын оҥороргор Егор Ильичтин сүбэлэспитин ду? Уох, мин сюрприз оҥорбутум кини. Ээ, кини Наһаа үөрбүтэ олох. Үөрэн ылыммытара. Аны уллаҕына бу композитордар диэн современниктар буолаллар. Кинилэр музыкалара хаһан да өлбөт тоҕо диэтэргин бу үөрэхтээх дьон буллаҕа. Кинилэр музыкалара формулата бэйэтэ оннук үчүгэй баайа оҥоһулаа. Онон биһи сахабыт сиригэр өлбөт ырыалаах үчүгэй ааптардар наһаа элбэхтэр. Онон биһиэхэ современниктарбыт элбэхтэр. Алыс үчүгэй. Онтон эн бэйэн элбэх ырыалааххын кэлин ырыа суруйдун дур? Суруйабын. Хаһан даҕаны тохтоппоппун ырыа суруйабын. Кэнники саҥа ырыаҕын ханнык ырыаны суруйдун кэнники? Отон радиоларга тахса тураллар, ону ону тэҥэ буллаҕына бэйэм эмиэ бу альбом суруна сылдьабын бэйэбэр сольнай. Аат үчүгэй. Аны били эмиэ современнай, моднай гына оҥосто сылдьабын диэкит. Онтон эн санааҕар бу ырыа суруйар киһи быһыытынан үйэлээх ырыаны киһи хайдах суруйан сөбүй? Хайдах ырыа үйэлээх буолар? Оттон бу буллаҕына олус диэн тылыттан тутулуктаах буолар, Ис Тылыттан хоһооно, тутулуктаах. ону таһынан буллаҕына бу мелодия эмиэ араастаан кэлэр. Аннык. Аха, иэйии буллар. Ону хайдара состояние сылдьан айан кэбиспиккин дьон бириэмэтигэр хөп түбэһиннэрэн салгыҥҥа олордон, дьоҥҥо тарханан олох дэлби норуот тапталын ылбыт ырыа ол үйэлээх ырыа буолар. Норуот таайара. Олус үчүгэй. Онон күндү көрөөччүм норуот ырыата буолар ырыаны эн билэҕин, оннуттан бу көрөөччүрбүт, истээччибит таһаарар буоллаҕа дии. Кини оҥорон таһаарар сөп. Оннуттан аныгыс категория киириэхпит иннинэн бастакы категория түмүгүн көрүөхөйүн күндү доҕоттор. Бастакы категория түмүгүнэн ким хас бааллаах эбитий? Семен Чинянов 2 баллаах, Надина Эльпис 1 баллаах, онтон Александр Бурнашов 2 баллаах. Надина эн бастакы категория түгүнэн 1 баллаахпын диэн хомойон хаалыма, эн өссө даҕанын ситиэххин сөп. Онтон билигин кэлэр категориябыт аата бу уол кыыска тапталын туһунан олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Онон кэлэр категориябыт аата таптал буолар. Бу категорияҕа бастакы ырыаны буоларын курдук Семен Чинянов тайар истиэхэй. Стоп! Семен Тинянов Сее уола таптыыбын. Сее уола таптаатым. Автордарын билэҕин ду? Дмитрий Потапов. Дмитрий Потапов мелодиятыгар, Владимир Гуляев тылларыгар таптаатым сее уолун толорутугар самай сөп Семен Чиняновка бал. Дьэрэ, икки сырын таайабыт, күндү көрөөччүм истэбит. Болҕойон истэбит. Икки сүрэх. Туохара туохара. Икки кытыллар. Икки кытыллар. Таптал историята. Таптал историята. Фиесталах ди? Джида. Джида. Джида, джида, джида. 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 Ырытын атын? Категориян көр? Таптал. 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 Джида тылыгар наматыбыгар бәйті Иккисире хараден билебит. Ыры болар сәп, күндү доғыттар бу алыс жүге эмиеттен аныгы тетимнәк, әлбәк әдәріччә сүрәгін туппут, кутун туппут ыры. Болоқта 2 сылларга олус кеңник биллибит ыры болар сәп. Жара күндү доғыттар Александр Бурнашов ырыны тайыр очарата тиен кәлле аныгы сырыны исте қайын. Александр Бурнашов тайыр очарата. Стоп. Даланы да. Жақында. Суқ. Тренерimiz bilеді. Да, Александр Таймарыгында Семен әтер алох элита бир кем Эрчим кереннен. маңнайгы тапталым. Эрчим маңнайгы тапталым самай сөп. Авторын билеген? Анатолий Горохов мелодия. Анатолий Эрчим тыллары. Горохов мелодията Эрчим тылларыгар маңнайгы тапталым диэн олус үчүгэй мен оҥорбут ырыата. Ата колахан иин устам. Сөп таңан таһарбыт ырыата буолар эбит. Дьэрэ Студия олар. Семен Чинянов бэйэн тайар очератын тиийэн кэллэ. Семен Чинянов тайар истиэхэйэн аны сыраны. Дағачок алмастыр механадатта соқтар. Олус үчүгэй Нарияна ко авторын Авторын билеген. билбет эпи, ол образны. Анатолий Егоров. Во, во, во. Аха, тылоны мелодията болар бәләхтә тапталгын диэн Нарияна ко ырыата олус үчүгэйдик биэхэ Семен Чинянов ыллаан иһитиннэрдэ. Дьэ, онно салкы ырыаны истэбит Надина Эльпис тайыр очарата кэллэ. Стоп. Билбәппин бураны, честно. Ой, Честно, билбәппин. Сразу. Бу кэнники хоҕус бытыры. Ага. Оларын радиоға олох үчөй тыха да тыха болар диэн чукухатан этиэкка Колахан етіндерін серия. А, Александр Александр тайын көрөҕүн. Колахан етіндерді хатай. Олус биллер ырыһыт Александр еха бар эпиэтэ. Бу маннык проигрышын истеңге О, тайбатын. олох тайбатын. Семен Чинянов Тайын көрөбүн өттө. жара тайын көрөрө. Санита ай быһлахта. Сыха истиэхайын күндү көрөчү. Э, Ширап. Стоп, жара. Аха. Виталий Ширап. Виталий Чиров. Тапталгын харыста дейін. Э, жасыха. Секүмиэхэ да баал биэрбэппин. Олаһан истэн баран ким барда тайыр буоллаҕа дии. Тапталтан тыллыбыт сибэкки диэн Любомир Кондуков тылларыгар мелодиятыгар Виталий Чиров толорутугар ырыа буолар. Сен манна кимиэхэ да баалы биэрбэппин. Күндү көрөөччүм истибитин дуо бырыаны диэн ыйытыахпын баҕарамын сеп. Онуттан иһи-иһиттэххит ти бырыаны. Мин биир бэйэм олох саамай сөбүлүүр ырыам диэн таппын сыспаппыт. Онтон билигин Александр Бурнашов тайыр очарата кэллэ. Бу категория бу категорияга бүтэһик ырыабытын истэбит. Александр Бурнашов тайыр очарата. Бар булукта. Тая хата. Сен яққа. Стоп. Стоп. Жара. О, ола билбек. Сени билер. Керек о аллыр Александр минеха лох подсказкалы. Каллади камлахам берекка. Сен. Жара сене тайыр ачан Александр тайыр. Бу мин мин ырыам. Ирена Файрушина. А, блин. Эти мен ханабар Семен Чинянов. Семен Чинянов тылларыгар, онна мелодиятыгар тапталбын тайбаккыт диэн тайбаккын диэн ырыа болар се. Олус үчүгэй ырыа. Онотон бу ырыаны эмиэ истибэтэх, сөбүлэ киһи истибэтэх киһи суох буолуохтаах. Онтун таптал диэнтэн киһиэхэ саамай истиҥ иэйии буолар буллаҕа дии. Таптал бар буолан буолуохпут бар, таптал бар буолан олус элбэх ырыалар айыллаллар, онуттан олоро буолбакка олохпут салҕанан баратар. Отту күндү көрөөчүм эн сүрэххэр тапталлаах буолуохтааххын диэн саныыбын, онтон күөхэ кыраангыттан ыраатыма, билигин кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Олзден мен таптым бен әйегин. Сәрге турағы Алас партылы тәбіне Соғатақ болу санағын Ойдан акеға уйгурдақ Ақсыматта еха байыла Сыдам туяғынан табыйбыт Кит кіске хоко дугуна Күгәйә нұсқая хампа Ас біткен оранақ бәледе Арайын мүсіңер көсті Өте қысты бұд әйгеті Ол жылы әме өйдөтті Очоға хыбат панергие Ого қайтыла жарайы Онны кырнар бөгөттө тэние Сәрге тула түмсәрэ Ақсыматта еха байыла Сыдам туяғынан табыйба Кит кіске хоко дугуна Күгәйә нұсқая хампа Очоға хыпат панергие Ого қайтыла жарайы Онны кырнар бөгөттө тэние Сәрге тула түмсәрі Надина Эльпис, Серге диэн Никифор Семенов мелодиятыгар ырыаны толордо. Олус үчүгэй ырыаны билэхтээтин Надина эйиэхэ барҕа махтал буоллун. Бу соторутааҕыта таһаарбыт ырыатын иһиттибит. Ырыа автора толорооччута Ньурба улууһун Малдьаҕар нэһилиэгиттэн төрүттээх Никиппер Сэмэнэп буолар. Кинини сахалыы рок-музыка хайысхатыгар биир бастыҥ бэрэстэбиитэлэ диэххэ сөп. Кини ырыалара туспа тыыннаахтар, эр киһилии майгылаахтар. Кэмиттэн кэмигэр Никифор Семенов ырыаларынан дойдутугар Ньурбаҕа республиканскай ырыа күрэҕэ ыытыллар. Кини ырыаларын айар үлэтин сүгүрүйээччилэрэ бу түгэни көтүппэккэ бэлэмнэнэн ырыа бырааһынньыгар көхтөөхтүк кытталлар. Надина, бу ырыаны толорорго хайдах санаа киирдэй? Меха, аттан бурын уруккуттан хөбүлүүбүн. Бу идея хаста сылы баһаджута жиңер меха. Эрэри бэйбин бэлэммин диханабат этим бу ырыага. Бу наха этергедылы тох народ ырыата, үрдүк ырыа. Ол иһин ылсарбар, тох ырыа, ол иһин ылсарбар кыратык увереннай, үөрэнэ түһэн ыллыырбар хайдах толорорбун, хайдах таһаарарбын толкуйдааммын, бэйэбэр ижжаһыджаммын быйыл таһаарарбар санаммытым. Бу ырыаны толорорго ситтим-хоттум диэн сананан бараҥҥын Ситтим таһаардаҕын хоттум дии. диэн бараммын Олус таһаарбытым. Олус үчүгэй дьоттон күндү көрөөччүм иккис түһүмэх түмүгүнэн биһиги кыттааччыларбыт хастыы бааллаах эбиттэрий көрүөхайыҥ. Семен Чиньянов алта бааллаах, Надина Эльпис икки бааллаах, Александр Бурнашов эмиэ икки бааллаах иһэр. Күндү доҕоттор, онтон биэри бүтүөр диэри биһиги кыайыылаахпыт ким буолар өссө даҕаны биллибэт. Онон өрүтэн таһаарыаххытын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон билигин кэлэр категориябыт аата көтөр диэн буолар. Ырыа аатыгар араас көтөр аата баар буолар. Күндү көрөөччүм болҕой, билигин бастакы ырыаны Семен Ченянов таайар уочарата истэбит. Стоп. Эн туун кэллэ буолар кычырыйан. Ыллары тутут. Кубалар, куба. Көтүмэн. Көтүмэн. Авторын билэҕин? Сорокоумов. Ох. Сыха. Бәрі авторын билбэт эппин ола. Аха, барыман кубалар диэн Барыман сепке ыллаатын сеп. Сергей Копырин тылларыгар мелодиятыгар ырыа буолар, бир олус кырһыбай ырыа буолар күндү көрөөччүм. Бұрын истибитин дуоуна тайдын дуо диэн ыйытабын. Сеп, истибикит тахи? Олус кырһыбай, олус кере ырыа. Онтон иккис же ырыаны истебит билигин тайар Надина Эльпис. Болғойын истебит. Билебин эрээри. Ким генетэй? Жере топ. Билебин жигер. Билебин бурын реально канан эре манан хыджа. Хо Олимпия ден ботак. Токтара. Матыбын, Та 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 та. матыба омуктуу ырыаттан. Ага. Да-да-да-да. Жой диэн бөлөх Да. ыллырыат матыба буолар. Олох биллер о төбө бар эре. Бар. Төрүт. Аха, Александр. Саша. Эй, мин эме олох наадя курдук эме. Истибитим кыдан баран. Истибитим эре хадда. Олох киирбэт олох. Олох килбетте. Мелодията хаддарон. Өсө себет тахалгы. Та да та да та да та та да да. Истиэхэҥ эрэ күндү көрөөччүм халгы. Истибит тайбыт булуктаах. Тоҕо мен Дьиҥэ бит. Генде. Дьиҥ. Стоп. Дьэрэ, ырыата кытта барда. Барда? Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Не-не-не-не. Сыха күндү тайбата сеп Николай Слепцов толорутугар. Ёлки. Аха, кини тылларыгар сааскы туллук диэн ырыа буолар сеп. Сааскы туллук. Эһиги бу матыыбын омуктуу ырыаға били истер ырыагатар майгынатаңы тарат букулну полах чэ хомойумаң. Салкы иһис ырыаны истебит таяр Александр Бурнашов. Көһүңү көргө Татаринов, ыллы Татьяна Сергачева. Самай сэр, Александр Бал, киһиңи көргө диэн ырыа буолар. Михаил Тимофеев тылларыгар Владимир Татаринов мелодиятыгар Татьяна Сергачева толорор. Молодец, Саша. Самай Александрга бал беребит салкы ырыаны тохтолоһук истиэххэйиҥ Семен Ченянов таяр уочарата. Ким ырыа буолла? Стоп, Семен. Тайбатыма. Эш чахадах. Аха. Кыджык этем. Надина. Мен тайдым. Эн тайдын. Иван Сорокоумов. Бу тыллар болбатах кубалар Надина Эльпис толору. Бәті тайда самай сәп Надинаға бал. Надина Эльпис толору Иван Сорокоумов мелодиятыгар Семен Данилов тылларыгар бу тыллар болбатах кубалар. Тай олорор. Алыс үчүгэй. Билеген салқы ырыаны Надина бәті тайыр ожырата кәлді. Салқы ырыаны истехайын. Жәрі? Стоп. Да-да-да-да-да-да. Не-не-не-не. Тулук тулуктар ден болбатах та. Ким эре ден? Нет, не она, да? Сыха. Сыха, да? Сыха. Билбет эбиппин. Александр тайыр очырата. Тайбатым, тайбатым, Эш тайбатым. хатык тайбатым, тайбатым. Хо-хо-хо. Олох уохта. Олох. Мен Александр қадар әлбақ барын тайыр бұл Э, ден қадар ох. сәретім. Же Семен, Олимпия кубалар. Олимпия, кубалар болбата. Эй, ким денете? Жере, Тохта, тохта. эт, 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 эт. Толорачутун хөп кеттин. Аха, отон ити умна кебистим я. Өсөт теттон. Кыталыктар дедим. Кыталык болбатах. Кубалар. Сыха, сыха. Ким денете? Олимпия. Олимпия ылыр. Э, күөрегей. Күөрегей ырыата. Жиняновка балла биэриэхэйиҥ Олимпия диэтэ кини сеп, онотон хомойуох иһин көтөрүн таайбата тубастаан кубалар диэтэ. Кубалар диэн. Ырыатын таайбатын да буолар эйиэхэ баал биэриэхпин баарым, тоҕо диэтэрэн Олимпия толорорун таайдаҕын дии Сардалааны тылыгар уонна матыыбыгар көрүгэй диэн ырыаны иһиттибит. Билигин Александр Тайер уочарата дьэрэ болҕойон истэбит. Стоп. Дьэрэ куолаһа барда. Ой, ким эти? Суох, Александр таайбата, Семен? Эмиэ таайбатым. Надина, эйиэхэ бар? Куолаһа Далаана. Сыыһа. Сыыһа да. Сыдааны бота. Халкы истиэхэйиҥ эрэ. Истиэхэй. Ким да таайбата. Билбэтир. Дьүрүйээлэ толоруутугар Анастасия Соловьева мелодията дьон дьаҥылытылларыгар кыталык диэн ырыа. Күндү көрөөччү мен таайдын дуо диэн миэйдиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу маннык көтөрдөр бу ырыаны таайар уксайынан ыарахан хоҕус. Күндү көрөөччүм бу киэхэ экраҥыттан ыраатыма билигин реклама кэттин көрсүөхпүт. Сүүһүнэн от лампалар мичирии үөрэллэр Балыктааҕы мыччаты Огуйар курдуктар Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Көрдөх нардаах ыччаттар Хаамыстылар кэккэлээн Бары дьону көҕүлээн Ыллылар туойаллар Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Иллэҥ кини атаара Манныгы киэһэлэр Балыктаахха биһиэхэ Мэлдьитин буолаллар Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Тулабыт эргичий Тоҕо баҕас кэрэтэй Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Балыктаах, балыктаах Балыктаах киэһэтэ Александр Бурнашов балыктаах киэһэтэ. Балыктаах киһиэтэ саха народнай артыыһа талааннаах ырыа айааччы Галина Шахурдина аан бастакы ырыата буолар. Ырыа айыллыбыта биһэнтэн тахса сыл буолла. Онтон хоһоон авторынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, норуот маастара, сыана бэтэрээнэ Петр Васильевич Габышев буолар. Павел Васильевич Габышев буолар балыктаах киэһэтэ ырыанан киһи эрин күлүөх санаата кэлэр. Бу ырыаны 2000 сыллардаахха Антон Иванов Нарьяна Кону Нарьяна Ко буолан иккис тыыннаан ыллаабыттар. Александр бу ырыаны эн толоругар мин ааннан нэгитин иһиттим. Репертуарга хаан киллэрбиккини? Үгүстэр аан бастаан иһиттэхтэрэ. Мин мээнэ ыллаабат киибин диэн маан эппитим диибин. Оны ти Мин ол Галина Никитичнаны кытары хас да сыл бииргэ үлэлээбитим. Аркадий Алексеев бэлэҕэр. Ол иһин эдьиийбин наһаа үчүгэйдик билэбин. Бу сыллар 5-6 сыл тухары биир олох сылы быһа гостуолга сылдьар этибит. Ол иһин кини олох манератын, кини эйгэтин, кини дьылҕатын, олоҕун барытын билэбин. Кини туһунан мин кэпсиэхпин, төһөнү баар кэпсиэхпин сөп. Ол иһин бу ырыаны ырыа оҕо эрдэхпиттэн баар буолла дии. Оны ити Нарьяна Коина дьоннор ыллыылларын наһаа сүбэлээн истэр этим. Онно ыллаабыппар Галина Никитична өссө бу күн сирэ баар даҕаны хайха миин хадar хайхаабыта. Онон наһаа үөрбүтэ уонна эппитэ ырыам хайдах эрэ өссө атыннык иһилиннэ дии хаҥа тыыннанна дии Саша маладьыас диэбитэ бараатым диэбитэ. Хайдара кыах ыламмын эдьиийим хайха маннык хайдара маннык хайаата астынна куттана куттанабын хайаабытым ону хата үчүгэй баатык хайаабыта ол иһин сыһыаннаспыта ол иһин ханаабар үчүгэй баакы билигин чэпчэки курдук. Оннук. Онотон бу ырыаланарын тухары кини атомнуллубат ырыа баарын тухары Народный ырыа бу мааны народ ырыата буолар дии. Хэп онотон хас биирдии киһи сөбүлээн бу ырыанан үҥкүүлээбэтэх киһи эппитин курдук суох буолуохтаах. Онуттан олус үчүгэй ырыа кэнниттэн күндү көрөөччүм үһүс түһүмэх кэнниттэн кыттааччыларбыт хасты бааллаах эбиттэр экраны көрөбүт. Семен Чиньянов аҕыс бааллаах, Надина Эльпис үс бааллаах, Александр Бурнашов үс бааллаах. Надиналаах Александр диэн олох атах-атахха түсүөн иһэллэр. Семен Чиньянов ырыаны билэр эбиккин диэн сыана буллаҕа дии. Бу үс түһүмэх түмүгүнэн онтон билигин категория, кэлэр категориябыт суукка саамай алыптаах кэмэ киэһэ. Кэлэр категория аата киэһэ диэн буолар. Киэһэ диэн тыл бу ырыа аатыгар баар буолуохтаах. Бастакы ырыаны истэбит Семен Чинянов таайар. Александр Бурнашов дьахайа муҥулахтыыта илиитэ күөрэннээтэ. Стоп. Ким ылырын билбэппин атаака. Ити таайбатым гынан баран просто удмаҕалатан этэн көрүөм. Үчүгэйин чумпу киэһэ диэбитти. Сааскы киэһэ. Ырыа аатын наһаа үчүгэйдик ыллаан биэрдин. Автордарын билэҕин дуу? Мин билэбин. Билэбин да, билэбин да. Александр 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 автордарын билэр. Саха народнай поэта Саба Тарахов тыллара, композитор Герман Комраков музыката. Туймаада вокальный ансамбль кэрэ куоларын толоруутугар бырыыны истэбит. Онуттан күндү көрөөччүм эмиэ таайбыт буолуохтаах. Онуттан Семен Семен Чинянов ырыа аатын таайда. Конечно. Александр Бурнашов кини автордарын Оччо биирдии баалы биэрэ. Иккиэҥҥитигэр биирдии баалы биэрэр. Ура! Оттон ырыа авторы оһох хайдах даҕаны баар буолан хаалбат, но авторын таайдахха эмиэ туспа баал биэриэххэ Александрга быһырыга сөп. Салкы ырыаны таайабыт Надина таайар уочарата болҕомто Надинаҕа. Стоп, тайда. Уһулуккан киэҕэ, бар дьоммор эһиэхэҕэ аҕаллым. Ким ким ырыатай? Аҕаллым, Ылыыбын да диэ, ылыыбын да диэ. Ким ырыатай? Салгы саҥа кавер оҥорорбун толкуйдаатым. Сразу диэ. Ким ким ырыатай? Ким этэ били Никифор отто Никифор Семенов ырыата. Бу улуукан киэһэҕэ Бу улуукан Надинаҕа баал күндү доҕоттор. Хара лааҥкы тылларыгар Никифор Семенов мелодиятыгар ырыа буолар. Олус үчүгэй. Дьэ билигин үһүс ырыаны таайабыт. Таайар Александр Бурнашов. Ой. Дьэ. Стоп. Билер бағайырым. Унырык билер дейді. Билер жары? Бир. Почти қытық тақан қалды шөрге. Икки. Ән әсі бұрыны лабдын. Лабдын да? Болуқтақын. Лаб болуқтақын дейін. Ада хәрәйбі. Алгыс яқара. Алгыс дебәккен Семен барды яқа. Надина. Надина яқа барды? Оча халқы истехеңер күнде доғыттар. Эй, Ольга Иванова кехәңе, ыйда кехәңе үрәтә. Кехәңе Ольга Иванова. Олеген бе ыллабы Вера Никифоровна кыты. Вера Никифоровна кыты, Вера Никифоровна рутугар бу Ольга Иванова тылыгар наматыбыгар кехәңе амма Амма дин. Это бин жоны хине. Вера ыллабы. Бу Вера Вера Никифорова колаһын. Самай сәп жай Александрга бал барда салқы ырыны истебит тайыр Семен Ченянов. Стоп, Семен барды? Ох. Соқ, Надина. Александр. Халқы истебит. Гани Николаев. Гани Николаев. Барда. Гани Николаев болбатақ. Аха, кыртык истехайын күнді доғыттар. Стоп, дәрі. Это Серафим, Колаха Серафим. Колаха Серафим. Ким диэн эбити боллар. Күндү көрәчүлөр бит көрбүкү курдук кытаачылар бит тайбатлар Серафим Ксенофонтов толорутугар кини Семен Капитонов тылларга суруйбут кыһыңы сайыңы киһәден рета болар. Сәп олус эме бир олус кыргыбайры болар. Салкы ырыны истехайын таяр Надина Эльфес. Сылларга олус кеңник биликтери. Сахалы да? Сахалыыры. Барда сахалыыры алар. Ой. Стоп, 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 стоп. Багар билерим был, просто забыла, наверное. Умна испеппи. Биле гитараны хадыр, токтор, ханатар. Ага, сен халкы Александр тере? Надина Талибата. Ага, жары Семен Тайбы пухала. Халгыс яқай. Халгыс яқай. Күхіңі туарытнаны кехаға демірі. Жары? На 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 кәләмин. Та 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 та. Ким ылыры? Ким ылыры? Жақ қаялары өті болар, ол білектәк мен әте. Оже, ырытын жеңе хөпке аллатын. Юрий Платонов инде күді олды. Хо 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 тоқтат. Истеқары? Жары. Аха. А, у нарып же. Эй, жахат. Тайбатыгы Игорь Степанов кылан кындыл кыһыңы киһә диэн ырыаты бэйтин авторскай ырыаты болар. Кимде тайбата кимеха да бал бериллибет. Билигин Александр Бурнашов тайыр уочарата келле. Александр Бурнашовка болгомто истебит ырыаны. Кырыя саңалытыннан Стоп. Аха, сепкаллан я. Ким ылдырды? Кыламаңар кыра. Кыламаңар кыра. На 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 ким ылдырды? Билдер багайры ди. Сепке хөпкел деген. Кыламаңар кыра. Ол ылдырды. Ол ылдыр. Ким этейді? Ким этей? Семен барды еха? Бәтіме, мен кылан кындылылырды. Ох, ох, ох. Надина барды еха? Истебет ағым. Саңа тақсыбыт бұлақта. Истехайын. Тайбаты бұт. Келин радиоға нахал бақта қолбонор. Ансамбл ылдым. Тайбатыгыт сәп, күнді доғытыр Мақсым олақтара ден намылуғыттан сылжар алыс үчүгэй ансамбл териллен нөли хамны сылжар билеген Спартак Эверстов тылларыгар онна мелодиятыгар ыйдаңалаах киэһэ диэн ырыа буолар. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй ырыа буолар күндү доҕоттор. Кимде даҕаны таайбата. Жара билигин билигин биһиги салгыы баран иһэбит күндү доҕоттор. Быт хомойуох иһин олохтон эрдэ туораабыт көмүс куоластаах ырыаһыкка Гаврил Николаев кананар. Гаврил Николаев үһэ бүлүттэн төрүттээх этэ, народный артыыс Мария Евсеевна Николаева үөрэнээччитэ. Туймаада ансамблга олус таһаарылаахтык үлэлээбитэ. Александр Валерьевич көмүс ааттар диэн бырайыаккар бу кэнсиэркэ олус астыммыттара уонна дуоһуйбуттара Гаврил Николаев туһунан сүгүрүйээччилэрэ бэйэлэрин дуоһуйууларын биллэрбиттэрэ. Билиҥҥи кэлэр категориябыт Гаврил Николаев буолар. Дьэми санаабар билигин Александр Бурнашов элбэх ырын таайыахтаах. Ой, билигин. Билигин бастакы ырыаны таайабыт, таайар Семен Чинянов. Александр Бурнашов оло биир кэмилити талланнан олорор. Стоп, дьэрэ? Ырыатын билбэппинэ. Эй, жакыдык. Аха. Надина барды яха? Халлаңа сулустар диэн буолбатах. О, дьэрэ Александр сулустаах түгэнэ Туярыма. Туярыма Гаврил, да, Туярыма ко. Гаврил Николаев. Ким мелодиятай? Туярыма. Туярыма. Геннадий Бечеряков мелодия. Ага, тылларга мелодиятыгар дьэрэ Туярыма ко диэн. Гаврил Николаев биир олох нучылы таха бренд ырыты булу. Олус үчүгэй салкы ырыаны истэбит Надина таайар уочарата тиийэн кэллэ. Стоп, дьэрэ. Надина бар да. Ох, истибитим, истибитим. Истибитин, истибитин. Тахох, Александр олох. Умнуллубат ол кустук. Аркадий Алексеев. Умнуллубат ол кустук. Аркадий Алексеев мелодиятыгар. Александр Кыйыр. Александр хараҕын уот. Олус үчүгэй ентен билигин күндү көрөөчүм Александр бэйэтэ тайар очеретти тиийэн кэллэ этеппит санаппыты бу Позор Николаев тайбатах. Үһүс ырыаны истэбит күндү доҕоттор. Билер доҕор эм буоллаа дии. Стоп, дьэрэ Александр тэ. Да-да-да-да-да. Ой. Билер доҕор эм буоллаа дии. Композитор ырыата быһылаата дии. Биир, икки, үс. Семен бар да? Халгы сяхар. Надина? Дьэрэ халгы истиэхэйэн кырдык. Стоп. Сандаран, да-да-да, да-да-да, да-да-да. Дьэрэ эттибит ырыатын. Аскы кем барахсан диэн. Э, сыыһа, ыллан, ыллан, ыллан баран сыыһа. Сардана Сибэкки ырыа Иван Алексеев тылларыгар Кирилл Герасимов мелодиятыгар да була таайбатыгыт. Таайбата Александр. Сардана Сибэкки. Гастролга ылла, истен истен ылла, гадир это истен истен. Кэлэн Салгыы тайар Семен Чинянов күндү доҕоттор болҕойуохайыҥ. Аныгы сырыаны истэбит. Кулуһун. Ох, ох, ох. Мин, мин. Давай, давай, давай. Стоп. Аха, Семен Чинянов этер, аха. Эргербит карточкалар. Браво. Эргербит картыскалар ким атыба, ким автордарын билэҕин? Хуоха. Автора? Хуох билбэт, билбэт эппит. Михаил Семенов. Семенов. Тылыгар наматыыбыгар эргербит картыскалар диэн ырыата буолар. Гаврил Николаев эмиэ биир самай биллэр ырыата диэтэххэ сыыспаппын. Коронката Семен буолла. Чиняновка бал. Биллиилээх ырыа. Аха. Дьэрэ Надина Эльпис, Гаврил Николаев ырыаларын төһө билэр эбитий? Салгыы ырыаны таайабыт. Стоп! Ох, билбэппин ини. Билбэтэ Александр Бурнашов билигин этиэҕэ. Ой. Эмиэ таайбатах. Таайбатым. Дьэрэ Семен Чиньянов. Эмиэ таайбатым это. Бу кэнники кэнники суруллубут толоруллубут ырыата буолар. Ну, истибит ырыам быһыылаах. Аха, күндү көрөөччүм ырыаны истиэххэ хайдахтаах сарсыарда үүммүтүй диэн ырыа Дмитрий Потапов мелодиятыгар Рафаэль Баҕатыйыскай Баҕатаайыскай тылларыгар. Ой, наһаа үчүгэй ырыа сөп. Онтон дьэ Бурнашов Александр таайар уочарата кэллэ. Алтыс ырыабытын истэбит. Сибэккилэр түһүүллэр. Саамай сөп. Автордарын билэҕин дуо? Ой, ой. Что-то этиям. Чараннар ырыалары. Ой. Аха. Виталий Андросов мелодиятыгар Савва Тарасов тылларыгар сибэккилэр түһүүллэр диэн эмиэ биир олус кыраһыабай ырыа буолар. Күндү көрөөччүм Александр Бурнашовка баал биэрэбит. Онтон күндү көрөөччүм билигин бүгүн эһиэхэ Гаврил Николаев репертуарыттан ырыаны толоро кэллэ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Эн сулускун бырайыагын кыайыылааҕа Хаҥалас улууһун талааннаах ыччата Петр Пестеров. Төннө туруом дойдубар. Ийэм истиҥ мичээрин чахчы көрөр кэриэтэ, Оҕо сааһым дойдутун онньону булар кэриэтэ, Төннө туруом дойдубар, төрүт түөлбэм боругар, Онно, онно дойдубар онньур саскы дьэргэлгэн, Онно, онно дойдубар күүтэр күннээх ахтылҕан. Сардаҥалаах кырдалбар дьиэрэҥкэйдэн ылары, Сэтиэлэбит ууларбар сөрүкэммин үөрэри, Төннө туруом дойдубар, төрүт түөлбэм боругар, Онно, онно дойдубар онньур саскы дьэргэлгэн, Онно, онно дойдубар күүтэр күннээх ахтылҕан. Ийэм истиҥ мичээрин чахчы көрөр кэриэтэ, Оҕо сааһым дойдутун онньону булар кэриэтэ, Төннө туруом дойдубар, төрүт түөлбэм боругар, Онно, онно дойдубар онньур саскы дьэргэлгэн, Онно, онно дойдубар күүтэр күннээх ахтылҕан, Онно, онно дойдубар онньур саскы дьэргэлгэн, Онно, онно дойдубар күүтэр күннээх ахтылҕан, Онно, онно дойдубар күүтэр күннээх ахтылҕан. Петр Пестеров, Төннө туруом дойдубар диэн Гаврил Николаев репертуартан ырыаны толордо. Онтон күндү көрөөччүм эппитим курдук Петр Пестеров Эн сулускун национальнай музыкальнай бырайыак кыайыылааҕа буолар. Бу Гаврил Николаев ырыаларынан биһиги бүтэһик категориябытын иһиттибит. Оннуттан кыттааччыларбыт кини ырыаларын таайдылар. Олус элбэх ырыалардаах чахчы даҕаны дьоҥҥо, сэргэҕэ бу саха сахалыы ырыаны сөбүлүүр Гаврил Николаев творчествотыгар сүгүрүйээччилэр, кини ырыатын сөбүлээн истээччилэргэ олус үчүгэй түгэн буолан ааста диэн этиэххэ наада. Уоннаттан көмүс ааттар бырайыакка бу Гаврил Николаев ырыаларынан олус үчүгэй эмиэ биэрии буолбута. Ол туһунан Александр кылгастык кэпсээн аһарара. Оо, оттон Ганя куолаһа, кини эйгэтэ, кини талан ылбыт ыллыыр репертуара билигин киниэхэ тэҥнээх өссө хайдах эрэ итинник куолас инник бархатный, итинник тембр, биһиги эстрада бутар өссө хайдар хуох тиһаныбын. Онон Гаврил Николаев диэн отто бу биһиэхэ биһиги мин бу кини көлүөнэтигэр биһи көлүөнэ битер кэлэн ааспыта биһиэхэ дьол. Онон Ганябыт хайдара кылгас паҕай олоҕолорбута хомолтолоох биллэн турар. Уонна ол кынан баран бу айанныыр, гастроллуур, хыдьар, үлэлиир бириэмэбитигэр Ганя наһаа үчүгэй киһи быһыытынан туга элеккэйэ, хымнаҕаһа, дьону аһынара. Осенан бу дойдуга кини олох ыллыы кэлбит киһи. Ырыам диэн бара муннукка таабыт саха норуотун биир тапталлаах ырыаһыта буолар диэммин. Мин кинини олох өрө тутабын уонна Ганябытын хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа диэммин кини ырыаларын иһиттэхпитинэ ол кэмнэргэ тиийэн кэлэбит олох. Олус үчүгэй. Онуттан бу маннык сахаҕа олус үчүгэй нуччалар тахха редкай куоластаах ырыаһыт кэлэн барбыта дьол буллаҕа. Дьол онно бу бүгүҥҥү программаҕа кини тугун ки блогун киллэрбиккит олох Миленаҕа эһиэхэ махтал. Наһаа үчүгэй сөп. Онуттан күндү көрөөччүм эн эмиэ бу биһигини кытта тэбис тэҥҥэ ылласпыт буолуохтааххын, тэбис тэҥҥэ таайсыбыт буолуохтааххын диэн этиэххэ наада. Онуттан биһиэхэ бу биэриилэр кэннилэриттэн олус элбэх туох этиилэр этиилэр киирэллэр сөп. Мына бу тэбис тэҥҥэ таайсаллар, эһигини кытта уонна бу студияҕа олорон ырыаны таайар күөх экран нөҥүө таайардаар олох атын да? Олох атын. Телевизорга кэллэҕин хараза таайабын. Хайдах таайбаттары Хайдах таайбаттары бу киһи бу рына хатты билбеттери дии саныыбын. Манна кэлэн баран бэйэм көрдүк кэһэйдим диye kadar. Эфир диэн эфир буолла дии. Оннук ээ. Дьэ оннуттан күндү көрөөччүм бу биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүгүнэн кыттааччыларбыт хасты бааллаах эбитий уонна бүгүҥҥү киэһэҕэ ким самай самай элбэх сахалыы ырыаны таайар, билэр, кыайыылаах үрдүк аатын ылар эбитий. Дьэрэ көрүөхайыҥ. Семен Чиньянов 10 баллаах, Надина Эльпис 4 баллаах, Александр Бурнашов 8 баллаах. Дьэ Семен Чиньянов кэлбии истиҥ эҕэрдэ! Саамай элбэх сахалыы ырыаны билэр кыттааччыбыт бүгүн эн буоллуҥ. Онуттан кылгастык бэйэн баҕа санааҕын күндү көрөөччүлэргэр тиэрт. Ото сахабыт сирэ биһиги сахабыт сирин олохтоохторо, сахабыт норуота ырыаны таптыыр. Онон буллааны бу саха ырыата хаһан да үйэлэргэ сүппэккэ, наһаа үчүгэйдик маннык бу бара турдун, бар буоллун диэмин баҕа санаа. Аха, Надина эмиэ бэйэн баҕа санааҕын кылгасык тиэр. Көрөөччүлэргэ көрөөччүлэр саха ырыатын истин, саха ырыатын таптаан, саха ырыатын сөбүлээҥ. Аха, Александр. Саха телевидениета маннык үчүгэй биэриилэри таһаарарыгар биһи бары саха дьоно махтаныахтаахпыт. Биһи национальный телевидениебытыгар баһы олорун. Сахалы ырыаны таптыр, сахалы ырыаны сэргир күндү көрөөччүм, биһигини кытта бор буолбуккар барҕа махтал, онтон кэлэр бээтинсэҕэ бу бириэмэҕэ, бу чааска төннөн кэлэр, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри!